Pagamping sa kabrigada. Kaliwala sa kusog na pag-unog sa uwan, karong gabi una, ini sa dakbayan sa Tugbo. Kabrigada, ato nakita si ma'am na nagpayong, nagpitpit sa iyang sandal. Nagpitpit to kasi mo sandal, ma'am? Nagubaon na, sir. Gubaon na daw, yung giyapingan, yung giyapingan. Adlo ka magguba. Di mo kagikan. Kaya sa Ilikoy Tower, sir. Ilikoy ka. Marikita? Yes, sir. Marikita, sa Limbangon yun. Sinati o kusog kayo nga pagbundag sa uwan dinhi sa dakbayan sa Tugbo sa banda to makita nga ubay sa itong mga motorista ang dalangan sa pagbiyahe minsan sa kusog na uwan kasi natin og baha sa pipila kadapit sa dakbayan sa Tugbo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.